E foijjonto añára ér age miliyóre 173 gua lac dafon goijjí, aziya ze abáro tóile 187 lac óibo. Ér ageyó 173 gua añára dafon gorá giyé, aziya sóho mili tóile 187 lacor sóin. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík, 8 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar ocántir hóbor loiyóre. Giyói de haillattún aijja foijjonto kessú Ruáinga Bangladecór hékule farádde háñçalla ne tombúror hé buli. Héndilla kessú Ruáingare 200or uore lóti Bangladecór BTR e dóriyóre bon gorí raikké, iínoré ki Bormát fargara dibou? Náki taráre héçe kemor mazé rakíbou? Yiánolla bicí ocántir mazé asé ze báiyainúnore, ze femili ókkolore dóijje hétara. Tóile areggúa aññí onoráre muúntu thaithel hísafe ekkána gorí dehái. Maábub Alom Minar báiye añára Ruáingalla bicí meénnot gorér, híyoggualla becá bicí cúkuriya, Alla híyogguare rahámot gorók. Ar híyogguaye hondilla gorér, aññí onoráre ekkána gorí bídiyo gán deháiyum híyogguar. Aziya 20 taríkor dino héndilla manúic ókkol Arkanottú fará zadde héndilla mori giyói de héndilla báci ói giyói de manúic. Aijja yó 10 zon lóti dofon diyé, kúla hál meli, tará yóntu dui sair dinor bútore 200or uore lóti tará manúic, 280 zon no hozon hoilé hétara manúic ókkolore dofon diyé. Baade yó aró oinno manúic ókkol hétara zetarár girós no fa murud ókkolor híinore nize baze dofon der, zetarár girós faiyé hétara gosái de félaiye. Aziya 20 taríkor din biínna zennán bídiyo lamaiyé, Maábub Alom Minar báiye, aññí onoráre ekkána gorí bídiyo híyan dehái, foroti oinno lain loi hotá hoiyúm, aññí hás gorí dilor sáte Maábub Alom Minar báiyore cúkuriya gorí, zendilla niki Allaye onoráre ya zendilla gorábar añár koumolla ham, sár mettú zetékkal foijjonto añár Ruáinga zati Bangladecór mazé refugee hísafe asé, hétarare modot gorí zaiba buli aññí híyanan onoráttu acá gorí. Eén óile aññí onoráre mor báiyain, Maábub Alom Minar báiye hondilla cúndor hotá hoiyé, ar híyogguaye ki ki gorí meénnot gorér, ar manúic hodún faiyé aijja onorá ekkána gorí fúniso. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya 20 tarík, 8 mac, 2024 ingreji. Aziya abáro lacor misil. Cáh Borir dip, ei cómudro elakat goto háli areggúa lac báci aiccé, aziya areggúa lac báci. Tahóle Cáh Foddiya Duwa ebong oinnainno mikká só miliyóre aziya 10 lac. Total Musonir mazé ei muhúrte anctúa lac. Total 10 lac aziya báci aiccé, Musonit bortomane anctúa lac asé ebong Cáh Borir dip goto háliya aziya uggúa duwa, total mili ehón 10 lac abáro báci aiccé. Aziya ei taríkor modde abáro ebábe lac báci aiyér. Miyanmaror zulum nirzatonor modde barbar Ruáinga musolman ól mori zargói. Miyanmaror ei Ruáinga musolmanor uore zulum nirzaton dirgódin dóri soler. Abáro janta sorkar nirzaton gore. Oinnodike Arakan Army, ortát zara Mog bagi name poricito, tarai tarare zulum gore. Bortoman somoye Mog bagi ólor zulume honó musolman tái no farer. Ze honó muhúrte musolmanor góre tái lutfat gorer, musolmanor góre góre guli gorer ebong cónno pati za kissú asé sób kissúi tara lut gorí loi zargói ebong tarare mari félar. E foijjonto añára ér age miliyóre 173 gua lac dafon goijjí, aziya ze abáro tóile 187 lac óibo. Ér ageyó 173 gua añára dafon gorá giyé, aziya sóho mili tóile 187 lacor songkya óiye. Ei Miyanmaror Buddhist sorkar bare bare musolmanore ebábe nirzaton gorer, zulum gorer, na hoi Buddhist, na hoi Arakan Army, na hoi janta sorkar, cúdu musolman nipidon gorer. Tara bidrohi Arakan Armyr loi, bortomane janta sorkar loi ze zuddó zulum soler, ér modde sobcaite beci mittuboron goredde musolman ól. Tara musolmanor górot ai buma dhaler ebong musolmanor góre góre ai guli gorer, musolmanor góre góre ai lutfat gorer. Ebábe musolman biddeci ei Miyanmar ebábe zulum nirzatonot somosto musolman mari félar. Ebábe Zatiyo Songor maiddome Miyanmaror ei muhúrte saf sristi goronnan kúbei zoruri. Zebábe tarare nirzaton zulum gorer, aziyar human rights ebong Zatiyo Songor maiddome Ruáinga ókkolor nirapotta niccit no goille honó Ruáingai ére basi tái no faribó. Somosto Ruáinga ítara eke eke hottá gorí ebábe fathai dibó. Zatiyo Songor hañse tarar nirapottar abedon gorir ebong tarar lac bondo goríbolla, maribólla bondo goríbolla abedon gorir. Ji, ji, mor báiyain, onoráre bídiyo gán dahái faijjí, onorá bídiyo soódde yíanolla becá beci cúkuriya. Hás gorí añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré aros tákibo. E midiyawala Maábub Alom Minar báiyolla beggín añár Ruáingga zatiye dua goríba. Allaye zeén néki híyo goráta añárár koumoré aró modot gorába. Añárálla uggúa endilla yar agilóti sát sát dile modot goríya nuaccíl. Ehón Allaye rahámot gola diyóre yó uggúare, yó uggúa 2017 lóti fatal fatal gorí aiccé yó modot, ehónor mazé bicí meénot gorédde yían dahá zar. Tóile bídiyo iín dehónor maáni onoráre añáttu kissú hoitó mone hoódde tálla onoráre aññí bídiyo iín dahái di. Tóile añár Ruáingga zati iín hontú aiyédde héçe moredde, keéngorí moredde, yían onorá zano né? Aññí zanai di onoráre. Manúic iínoré asé, Arkanor mazé, Mongdur mazé manúic zinnín néki Ruáingga ókkolóre thelai félail ekkánor mazé, híinoré ekzonottú 3 lak, 2 lak, endilla endilla thiañ ókkol magi loiyé tará, Mog bagiye. Ze tará thiañ di faijjé, hétararé garit bóri loizaiyóre tumbúror híkka eijjé goi. Kiyá? Bangladecór hékule farái boilla. Aññí onoráre dhákottu futhú di, bídiyo di. E bídiyo iín. Aziyar hotá hoóidde yá. Edún manúic, 200-or uore lóti manúic, hétara kintu añárálla né, e tumbúror hé buli Bangladecór hékule farár gorédde ére BTR iín kobza gorí félai de manúic, iínoré ki Arkanot foóñsai dibou, náki taráre héçe rakíbou, hían aijjó sáf gorí hoó noza. Bicí ocánti zahér gorér, tarár bútottu kissú refot diyé dé, mani añárálla ekká dua goró. Noóile añárár zennín añárálla matoi asé, taráre ekká kissú hoóabou. Añára zodi ki ulda wabes zodi ki Arkanot dedde óile, añáráre mari félaibou. Añáráre homaz komódo de refuji hísabe yían mazé táibolla zaga dite hoó, héen goitté saáre tará. Tóile etará Mog bagi ókkole thiañ loi 2 lak, 3 lak héndilla ze tará thiañ di farer, tará tumbúror híkka bará diyé goi Bangladec faré boilla. Ar kissú gorif añárar dóilla hodún manúic naiya. Etará tó thiañ di no farer, tará za asé ta hái félaiyé, eccé sole añctho 9000 thiañ dóri kina foijjé. Ekkada ek biyotta kala gasóre guñça 2500, 3000 thiañ di kina foijjé. Toi eén teén gorí hoón dóilla etodin sollil, yala tará zagiyó no farer, Moge ki hoiyé? Tuáñra zogói. Tuáñra thiañ di no faillé, tuáñra eçé uwacá mori zabagói, tuáñra soukó hána zikká deká óikka zogói. Héen koi Mogottu elan gorí diyé, ya ebá ennún ki goríbou? Soukó hána zikká deki íkka zagói héen koi, ó honíkkattú tará dui sair 10 thiañ, 20 thiañ, 200 thiañ, 1000 thiañ tulí, ekkada gura mikká saman lo. Saman loi, híyan loi honó dhílla 20 zon añçe de héçe, 100 200 uçé. Dhaf fán táki de ruwa, nor zenan dhaf asé, hé dur foijjonto loi manúic aste, aste, aste za, fua mazé mikká zaile uggúa goittor mari dhufai de bóle. Toi yí manúic mori tori baade báci kessú Bangladecór hékule ói zagói, ar kessú Arkanor hékule ói zagói. Endilla endilla gorí manúic ókkol fúrai zar goddé. E hotágun onoráre buzá didde aññí, e kissú báiyainde endilla hoibó, fottí fottí manúic ódun Maábub Alom Minar bái loi loiré dofon der, iín manúic aigér hontú manúic aijjó uñciyar noór. Nuwai nofaredde, ó mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol. Tará Arkanottú nuwai nofaredde, taráre noóile mari félaibó. Noóile thiañ foicá asé de ítararé héndilla tumbúror híkka bará diyé, ítara hondilla gas fata háiye, hondilla háñdi háñdi Bangladecór hékule farar goi, hédde hédde BTR dóri félaibo. Hédde dóri félaibo, hédde ehón mar rasta ze honún buli zaiba zogói, dóri félaibo, kintu farai no fare. Bangladecór border endilla gorí síñol loi gira diye, to síñol loi gira diye bangó dekké manúic. Hókumot eriya. Tóile añára onora decór baár kule zinnín así, añárattún beci dua gorá foribó. Arkanor bútore musolman, Ruáingga iínolla, hétara zanor sefti, zanor hefazot eppúra nái. No Bangladec zai farer, no Arkanor mazé cánti gorí táki farer. Thiañ diya foribó, thiañ dile Arkanor mazé yó tákibolla héndilla zu asé Mogoré. Toi ekzonor matá gone 5 lak, 10 lak thiañ dile wa, héndilla fara ókkolor mazé larái nogoríbo de héndilla zagar mazé Mog ókkolore lizaiyóre eregói. Toi ar kissúre tuáñrar zanor sefti loi koi, kiyá border or mazé eregói de, hono ítara Bangladec zogói en koi eregói de no. Mani tuáñra zana safety loi eribá gorí kere gune, mani ítara icára eribá, tuáñra yíantu zogói, tuáñra yíantu border dháke to, yían zagi faribá gorí yían bará de goi, añár Rohingya zati ókkol aste aste hékule fara goi, añári añári. Ó mor Rohingya zati ókkol. Ehón añárattún ki gorón, ki gorá foribó, ki gorón sa. Tóile aññí ehón onoráre arekkada barí gorí bídiyo dahái, e dhákottu só bídiyo ekkada, aññí dhákottu bídiyo dir gura mikká ekkán noloiyéri, manúic hodún ódde aijjar hotá iína. Bangladecór hékule farar. Tóile manúic iín kiyólla faradde? Iín endilla tarawan báfe kiyólla farai farer? Iín Mog bagir torfóttun far gorá zedde Bangladecór mazé. Kiyá? Mog bagi de manúic iín far gorá no der bóli yakala iín far gorá der. Ére iín manúic beggín gári óiya, átiyar háiya, dabai goríbolla ói, Arkanor mazé honó dhakthahana nái. Arkanor mazé ó age zenin eighties teighties odún gura gura dhakthor ókkole kini rakkíl Rohingya musolman ókkole, hín dase hondilla guli háiye engol hín uggúa mari faijje dé. Kensani no óibolla. Ehónor mazé hín oddo nái, bentis oddo nái, bera dibolla. Tóile e manúic iín beggín iín gári óiye dé. Átiyar hái, e Mogor tufor gulá maijje, bom maijje, cítka títka hái, gári óiye dé, mojjede inde gañra félaiye. Zinta asé dé híinoré, óde óde enno, 31 ekka no mazé hodúggu manúic dé só. Manúic iín di, ya, Bangladecór hékule dabai goittó zo, honkor. Cúkuriya hás gorí dilottú cúkuriya gorí Bangladecór hókumotoré. Añárar Rohingya zati ókkol duk fai, átiyar hái, bout dhoilla bout dhoilla gorí Bangladecór hékule foóñsi, foóñsi faijje en hoilé añáráre tará modot gorí tulí lodí híanolla añára beci cúkuriya zahir gorí. Tóile mor báiyain, ehón yíanor fúañti fúañti aijja arekkada hotá hoói. Butidong town, Butidong townor mazé kissú kissú añárar Rohingya zati ókkolóre beci duk der, beci zalar. Hone? Mog bagiye ódode. Ehónor mazé Mog bagiye Butidongor mazé gorédde ki? Héçe juan fuain, hoicca fuain de ekzonó tái no faribó. Yar age ARSA accíl, ARSA accíl, military accíl. Hénko hénko eri maincóre iyóntu 3 dinot de beci zulum gorá cúru goijjé. 17 tarikóttu 18 tarik, 19 tarik, 20 tarik, inor mazé. Yar age héndilla dóri gunári tunári loi eri de félaito. Ehónor mazé 17 tarikóttu loti zenin Butidong elakattún Mog bagiye manúic dóri lizar, cek goríbolla buli hoóiri. Manúic ín abar wabes nuaiyér. Manúic ínoré fúrai félar. Tóile fúrai félar ki, náki fúrai féler, náki tará ek zagar mazé gat gorí thalai erer, yián to tará yó hoói no fare, añára yó hoói no fari. Eén óile Butidong townor mazé zenin añárar femili ókkol asé, ínolla beci dilottú dua goríyum. Hétara ehón hon sifotor mazé asé héen hoilé, Kura songor mazé añára Kura song ókkolóre Kura song banaiyéri ódun uñút gorí nooriya, héndilla toóñca. Ehón Mongdu townor mazé zenin mamela ói aiyér, inor mazé añárar kissú báiyain doriyat zaf di mori zargói, ar kissú hálot zaf di mori zargói, ar kissú guli hái mori zargói, ar kissú añárar lane Bangladecor mazé farar goi. Hodún háñsuri farar goi Bangladecor mazé. Añárar Rohingya zati ókkol asé beci foóñse goi de héndilla. Háñsuri faraibolla giyé, fotót doriyat, hé dur mazé háñsuri borai no fari mori giyé de asé, ar hítara foóñsi faijje goi de héndilla yó, ezabit ókkol asé, hítarar mukóttu hoiyé de héndilla ekkeral. Tóile mor báiyain, zenin Mongdur manúic asé, ítara Bangladecor hékkole zaiyum boi doriyat zaf dim héen hoói to mori farer. Añárar Butidongor mazé zenin añárar maa boinain, añárar femili ókkol asé, etara hoçé zar? Etara ki gorér? Etaráre zodi ke ekdine 10 zon 10 zon manúic zogora zogora Moge háibo hoileyó, óde óde Butidongor mazé táka forer. Kintu neeli aibar honó rasta nái. Zendilla niki yar age, 2 mac age, Butidong tará noiya noiya kobza gorí baade manúic ókkolore zetó mazé beci zulum gorá cúru goijjé, beci rep gorá cúru goijjé, añárar maa boinain héndilla Butidongottú háñçar laine far bairi Bangladecót zaiyum boi aiyé de taimor mazé Añárar beci báiyain, beci bóinain ókkol mari félaiyé, gasór agat, rastar hañsa hañsa, mora baade kessú no accíl. E hóbor hontú faa giyé, óde óde híntu héndilla basi furi, basiyóre Allaye hoiyat diyé, basaiyóre Allaye, e Bangladecór hékule fara giyé de, héndilla kessú añárar bái boinain foóñsi faijjé Bangladecór mazé. Hétarar mukór ekral mozin buzá giyé de, e Mongdur elakar fukor lainor mazé no far asé, rasta híbar mazé Ruáingar mora maiyafuain ki morotfuain ki bura naki gura, mora baade kessú no accíl. Endilla hálotor mazé ógil goi añárar fukor far híba, Mongdur fukor far híba. Tóile mor báiyain, hétara híyaloti héndilla gorí mari félaiyé, ohónor mazé Butidongor manúic neilibálla rasta nái. Añárattún ohón ouror levelor mazé lekáleki gorá forer, duniyaré zana forer, héen hoilé, añár buzár mazé Mongdur gunottú aró Butidongor hálot duniyaré beci zanon sa. Mongdur mazé zennín ocánti gorér, ín duniyai dekér ki házaro házaro manúic morer, baade yó Bangladecóttu dhoóñr dhoóñr midiya ókkol oddón héndilla hoór. Mani Arkanor mazé Mog terrorist zennín Mog furikká asé, etará de asé Ruáingga musolmanoré beci zalar, beci marer. Héen hoiyóre Bangladecóttu ar Indiyattu, Pakistanottu dhoóñr dhoóñr news ókkol, channel ókkolor mazé, midiya ókkolor mazé hoór. Kintu Butidongor lekar yiánor gún duniyaiye ehón zani uddá no farer. Kiyólla zani no farer héen hoilé mor báiyain, ek lombóror mazé Arkanor mazé ehón Mongdur Butidong hoóde Ratidong, iínor mazé networkor komzur, network bon gorí diyé Bormar simor. Beci hom. Tóile tará Butidongor mazé Bangla network beci hom fa, ar Moge sibi dóri di iri, héçe honíkkiyoré telifón use goitté no de. Hotá hoó forer héen hoilé direct Mogor telifónottún hotá hoó foribó. Ar nize baze telifón sola forer héen hoilé ek mace 5 lak tiañ diya foribó, hone di faribó tiañ? Bát háite no fadde héçe. Tóile hítara de tuáñra sibi raikké, añárattú hotá yiánoré duniyar uore tulí dóron sa. Añára zennín añára Ruáingga bái boinain lekí zano de asó, ze zettarán faro héttarán duniyaiye zana fán. Añárattú duniyaré zana forer héen hoilé, añárattú hámaka leká, lekíyóre, ze zeçé fari, Facebookot, YouTubeot, Instagramot, TikTokot, ze honókkan zagar mazé leká foredde añárattún, Butidong lekar mazé añár Ruáingga zati iínoré beci zalar. Iínor hóbor bar gorí loi no farer. Tóile Mogor telifónottú zodi ke bar gorí hotá hoór héen hoilé tarár hélaf hotá honó honíkka hoi no farer. Toi héndilla attíkka uggúa sussar gorí mobáil rakí faijjé de, ítarattú héndilla sur gorí kessú hotá zana fare diya. Eén óile mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorí de Arkanor hálot beggún buzí faijjó. Ar Bangladecór hálot ó buzí faijjó. Bangladecór mazé zennín noiya manúic, añárar manúic farar, iínor hálot eppúra cúbida nái, taráre ki rakíbo náki fargara dibo yián hoi no fare. Hás gorí añára onora decór baár kúlor bútore zedún Ruáingga zati así, añára Arkan Ruáingga Salvation Armylla dua goríyum. Añárar Ruáinggar mujahéd óile sóiyi mujahéd híba. Añáráre muúmikká liza diya forer héen hoilé híbattú diya foribó. 10,000. Incáalla, Bangladecóttu añárar juan ókkol, añárar báiyain, héndilla házar házar toiyar ór, incáalla ham óibo, ham goríbo. Tóile zendilla niki añárar Abu Ammar sáfe hoiyé, 10,000 manúic dile añára ham gorí faijjum, ham goríyum hénke, incáalla 10,000 manúic íba nize baze toiyar ór, nize baze toiyar óibo. Honíkkattú magi zeilla dhahañthi gorí, dóri dóri diya no foribó. Mujahéd hoóde hín nizor kúciye nizottú za fore. Iínor mazé honíkkare honíkke bola zori goillé, héçe moillé kuñur mora mora hom moribó de. Yíanolla kúciye kúciye dhahaiyé, acá gorí de añár Ruáingga báiyain, onora kúciye kúciye nam di, kúciye kúciye zai nizor decólla ham goríba buli. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, ohón dec luwan héddur cúbida no, yala dec luwa forer héen hoilé bola zori mari mari luwa foribó. Age cúbida accíl, age ek dhai accíl, ehón dui dhai. Age ek bari, ehón dui bari. Eén óile mor báiyain, ehón añárattú dec luwa forer héen hoilé añára beggún ettefak ói, añárar amir loiyóre át gorí, fúañti zaiyóre decólla larái gorí, dec azad gorí goi. E ekkán rasta asé. Acá gorí de mor báiyain, onora zetará mor video gán sór, buzí faijjó. Añár video eddúr mazé céc goillám. Añár video sóiya ar fúniya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.